Telespetadores, benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Iha Kamerun, labarik na'in hitu mate no na'in 12 kanek tanba asasinadu husi grupu armadu. Iha loron 25 fulan ne'e, labarik feto ida tinan 12 mate, kauza husi kanek iha nia isin, tanba hetan tiru husi grupu armadu ne'ebé halo atake ba eskola ida iha rejiaun sudoeste Kamerun. Ho labarik feto ne'ebé foin mate ne'e, eleva númeru vítima mortál husi atake ne'e ba na'in hitu no na'in 12 kanek. Atake ba eskola sira iha rejiaun ne'ebé domina husi grupu separatista ne'e akontese dezde tinan 2007, hodi kontra forsa governu. Atake ne'e hanesan presaun ida ba governu Kamerun atu halo esforsu barak liután hodi hakotu ona konflitu ne'e. Seidauk iha grupu ruma mak deklara hodi responsabiliza ba atake ne'ebé akontese iha sidade Kumba. Aman husi labarik tinan 12 ne'ebé mate tanba tiru husi grupu rebelde ne'e hateten, nia haree mane armadu sira-ne'e sa'e motór ba diresaun eskola. Yesterday I carry Reni. I say, "Reni, don't disappoint me." Horisehik ha'u sei kous hela Reni. Ha'u dehan ba nia, "Reni, favór ida labele halo ha'u triste." Nia hateten mai ha'u, "Pai, ha'u sei la halo ó triste." Ha'u tau fiar ba Reni, maibé agora nia la iha ona. Ha'u hatene nia luta ba nia vida. Se nia la luta ba nia vida, ha'u hanoin mate ona bainhira ema tiru nia. Maibé nia luta ba nia vida. Struggle. If he be supposed to die, for die for that moment. Yes, for die for that moment. Aman enlutada ne'e hateten konflitu ne'ebé akontese iha nasaun ne'e tanba kulpa husi governante sira, tanba la rekoñese sira-nia sala no falla manán funu sivíl ne'e. Nia hateten polítiku sira iha osan barak no la preokupa ho povu nia sofrimentu. Nia akresenta katak ho akontesimentu ne'e halo nia trauma atu haruka oan sira ba eskola, no prefere liu oan sira moris sein edukasaun, maske nia rekoñese katak edukasaun ne'e importante tebes ba oan sira-nia futuru. Konflitu ne'ebé akontese iha Kamerun ne'e tanba polítika divizaun territoriál. Populasaun iha noroeste no sudoeste Kamerun ne'ebé ko'alia lian inglés sente marjinalizadu husi ema sira ne'ebé maioria ko'alia lian fransés. Husi problema diskriminasaun ne'e transforma ba violénsia, iha ne'ebé grupu rebeldes halo revolta hasoru governu hodi ezije ukun rasik an. Konflitu ne'ebé akontese dezde tinan 2017 ne'e hamate ona sidadaun sivíl liu 3000. Governu Kamerun organiza ona diálogu nasionál iha setembru 2019, ho objetivu atu diskute problema sira ne'ebé populasaun iha rejiaun rua ne'e enfrenta. Maibé negosiasaun ne'e boikota husi grupu separatista no polítiku moderadu. Dezde negosiasaun ne'e falla, funu sivíl ne'e kontinua akontese to'o agora, halo sidade barak rahun, vila no rejiaun barak la iha movimentu, no eskola barak la realiza atividade ensinu. Governu Filipina muda ema 30000 husi sira-nia hela-fatin, tanba pasajen tufaun Molave. Tufaun Molave ne'ebé atinje sentru Filipina iha semana ne'e, halo ema 30000 resin halai sai husi sira-nia uma ba fatin seguru, tanba anin no udan boot hamosu inundasaun. Medida preventiva COVID-19 difikulta esforsu ne'e, tanba iha abrigu tenke asegura distansiamentu sosiál. Maioria kazu sira-ne'e akontese iha eskola, iha ne'ebé la permite atu ema na'in ualu hela hamutuk iha sala ida. Tuir kontajen parsiál husi Konsellu Redusaun Risku Katástrofe Filipina hateten, pelumenus ema 570 mak muda ona husi portu, tanba navegasaun ne'e suspensa, kauza husi tufaun ne'ebé lokalmente koñesida ho naran Kinto. Tufaun ne'e atinje Mindoro, norte Filipina, ho velosidade anin kilómetru 125 kada oras, no rajada kilómetru 180 kada oras. Última previzaun meteorolójika indika katak tufaun ne'e sei atinje tasi súl Xina, no sei afeta mós ba Vietnam. Relasiona ho ameasa husi tufaun ne'e, governu Vietnam hahú halo ona preparasaun hodi muda sai populasaun tokon 1.3 ba fatin seguru molok tufaun Molave atinje nasaun ne'e. Voo 100 resin kansela no taka mós eskola sira hodi antisipa impaktu husi tufaun refere. Tufaun Molave konsidera hanesan tempestade boot dahaat ne'ebé atinje Vietnam iha fulan ne'e, hodi hamosu krize iha rejiaun sentrál, iha ne'ebé ema 130 mak lakon ona vida kauza husi inundasaun no rai monu. Televizaun Vietnam hatudu militár sira hahú ajuda idozu sa'e karreta no orienta ró atu dezembarka, nune'e mós rezidente no soldadu sira enxe rai-henek ba saku hodi tau iha uma leten atu evita anin labele sobu kalen tahan. Vietnam sujeitu ba tempestade destrutiva no inundasaun tanba nia tasi ibun ne'ebé naruk. Tuir relatóriu husi Banku Mundiál iha semana kotuk hateten, ema besik tokon 11.8 iha provínsia kosteira Vietnam ameasadu ba inundasaun, iha ne'ebé populasaun 35% hela besik tasi ibun. ONU ho OMS husu ba nasaun hotu halo esforsu anti-epidémiku hamutuk hodi distribui vasina ho efikás. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres no Diretór-Jerál OMS Tedros Adhanom Ghebreyesus husu esforsu anti-epidémiku konjuntu entre nasaun, nune'e bele distribui vasina ho efikás no justa. Líder na'in-rua halo komentáriu ne'e bainhira halo abertura ba Simeira Mundiál Saúde liuhusi videokonferénsia. Guterres nia intervensaun iha serimónia ne'e hateten, pandemia COVID-19 konsidera hanesan krize boot ne'ebé mundu enfrenta, tanba halo estraga ona ba buat barak. Xefe ONU ne'e husu solidariedade globál ba luta kontra moras respiratória ne'e, no husu ba nasaun dezenvolvidu sira atu fó asisténsia ba nasaun sira ne'ebé menus rekursu. Eis-Primeiru-Ministru Portugal ne'e afirma dezenvolvimentu vasina ba vida no bem públiku sai hanesan prioridade ida. Vaccines, tests and therapies are more than life. Vasina, teste no terapia importante tebes, la'ós de'it salva vida. Sira mak poupadór ba ekonomia no sosiedade. Laiha eskolla entre salva ema nia vida ho salva empregu. Proteje ema husi vírus mak maneira di'ak hodi mantein eskola loke nafatin no empreza funsiona. Ida-ne'e sei impede vírus labele espalla boot liután no sei fila fali husi onda ba onda. Even more widely and returning in wave after wave. Iha sorin seluk, xefe OMS Tedros hateten, hafoin fulan sia dezde surtu ne'e mosu ba dahuluk, halo ekonomia globál no sosiedade muda dramatikamente. Responsavel saúde mundiál ne'e afirma dezafiu boot hodi kombate pandemia COVID-19 ne'e la'ós mai husi siénsia, maibé oinsá nasaun hotu unidu hodi luta kontra funu invizivel ne'e. Tanba ne'e, nia husu ba nasaun hotu atu hamutuk no fahe rezultadu peskiza ba malu, no husu distribuisaun prioritária vasina ba sira ne'ebé nesesita, bainhira ai-moruk ne'e disponivel. If and when we have an effective vaccine, Se bainhira ita iha vasina ne'ebé efikás, ita presiza uza nia ho efikásia. Maneira di'ak atu halo ida-ne'e mak fó vasina ba ema iha nasaun hotu, la'ós fó de'it ba ema iha nasaun balu. All people in some countries. Simeira Mundiál Saúde inisia ona iha 2009 no ko-patrosinada hosi Alemaña, Fransa, Uniaun Europeia no OMS. Serimónia ne'e halibur sientista importante sira, inklui polítiku, reprezentante empreza no indústria internasionál. Simeira ne'e konsidera hanesan enkontru globál hodi diskute kona-ba estratéjia saúde. Simeira ne'e iha tinan ne'e realiza online tanba pandemia koronavírus. Polísia Malázia 10.000 tama kuarentena hodi evita espansaun COVID-19. Governu Malázia deside koloka ajente polísia 10.000 ne'e ba kuarentena hodi trava espansaun koronavírus tanba ajente 200 mak infetadu ona ba vírus ne'e. Ministru Interiór Malázia, Hamzah Zainuddin hateten, taxa infesaun ne'ebé aas iha ajente polísia 10.000 sei difikulta sira atu dezempeña funsaun tanba sempre halo beibeik kontaktu ho populasaun. Ministru ne'e deklara ba ajénsia notisioza estatál Bernama no sita husi Lusa hateten, espansaun epidemia COVID-19 hamosu preokupasaun lubuk ida, tanba ajente sira-ne'e balu konsidera liña frente ne'ebé risku ba kontájiu, maske uza máskara, maibé polísia nia servisu mak atu komunika no hakbesik ba povu. Governu Kuala Lumpur anunsia medida ne'e iha momentu Malázia sofre ba terseira vaga COVID-19 ne'ebé agresiva liu, kazu ativu kuaze 10.000. Dezde kazu pozitivu dahuluk ne'ebé rejista iha Fevereiru, vírus ne'e hamate ona ema 236. Pandemia COVID-19 provoka ona ema tokon 1.1 mate, no ema liu tokon 43 infetadu. Moras ne'e transmite husi koronavírus foun ne'ebé deteta ba dahuluk iha fulan Dezembru tinan 2009 iha Wuhan, sidade ida iha sentru Xina. Rezidente Nova Delhi susar dada iis tanba poluisaun ar kontinua aumenta. Poluisaun ar ne'ebé kontinua aumenta iha sidade Nova Delhi, kapitál Índia, hamosu preokupasaun ba rezidente lokál, espesialmente ba abitante tokon 20, ne'ebé halo hela esforsu hodi luta kontra pandemia koronavírus. Rezidente sira iha kapitál ne'e reklama difikuldade respiratória bainhira sai ba halo ezersísiu iha dadeer-saan, tanba suar hafalun sidade ne'e halo sira susar dada iis. आज लग रहा था कि थोड़ा pollution कम है। Parese ohin ne'e poluisaun menus ona, maibé bainhira ha'u ho belun sira la'o ba pasiar ho bisikleta, ami-nia pulmaun ne'e dada iis la di'ak. Poluisaun ne'e kontinua sai aat liután. प्रकोप है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। हरियाणा पंजाब में जो पुआल जो जलते हैं, उस पर Tenke halo kontrolu ba inséndiu iha Haryana no Punjab. Eskema tráfegu ímpar no pár ne'ebé aplika husi governu tenke la'o tuir orden. Ne'e responsabilidade públiku nian, la'ós governu de'it. Ita tenke proteje rasik ita-nia vida. ये जनता का भी जिम्मेवारी है जो इस पर देख रेख करे, ये सरकार की नहीं है। Permanent solution तो अभी future में ही आ सकता है। Solusaun permanente ba poluisaun ne'e mak promove veíkulu elétriku no kombustivel verde iha futuru. Se lae ida-ne'e sei kontinua. Otherwise तो जैसा चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। Bainhira anin menus no klima ne'ebé malirin, halo poluisaun ne'e kontinua hafalun sidade Nova Delhi ho ahi suar. Problema ne'e mosu tanba inséndiu ne'ebé akontese iha norte Índia, liuliu komunidade agrikultór ne'ebé hahú sunu rai. Iha tempu invernu, rai-rahun no ahi suar sempre akontese iha kapitál Nova Delhi, hodi difikulta ema boot no labarik sira susar dada iis. Dadus husi governu Índia ne'ebé revizadu husi Reuters hatudu, kualidade ar iha fulan Outubru tinan ne'e aat liu fali ho períodu tinan 2009 ho 2008. Padre italianu na'in-rua halo julgamentu iha Tribunál Vatikanu. Tribunál Vatikanu rona deskrisaun gráfika abuzu seksuál husi Padre Gabriele Martinelli, tanba akuzadu ba abuzu seksuál hasoru labarik akólitus na'in ida iha semináriu tribunál tanba taka kazu ne'ebé komete husi Padre Martinelli. Julgamentu ne'ebé halo iha Tribunál Vatikanu ne'e konsidera hanesan julgamentu dahuluk kona-ba abuzu sira ne'ebé akontese iha Vatikanu. Akuzasaun abuzu ne'e hahú mosu bainhira Padre Martinelli halo abuzu hasoru vítima ho inisiál LGG husi tinan 93 to'o 98. Tribunál Vatikanu akuza Padre Radice taka kazu ne'e, inklui haruka karta ofisiál ba Igreja Itália, hodi tenta dezvia investigasaun ba kazu ne'e. Komunikadu husi tribunál mós hateten, Radice fó kompeténsia ba Martinelli atu responsavel supervizaun ba akólitus sira. Kazu ne'e sai koñesidu iha 2007, bainhira jornalista Itália relata katak denunsiante na'in ida nu'udar kolega, foin ne'e Vatikanu halo kedas investigasaun no akuzasaun ba kazu ne'e foin mak publika iha 2019. Padre na'in-rua ne'e seidauk responde ba akuzasaun ne'e, no advogadu mós seidauk aprezenta sira-nia razaun. Prezidente Tribunál Igreja Katólika Romana sei hili kardeál foun 13. Iha selebrasaun misa semanál iha Prasa São Pedro, Vatikanu, Papa Francisco fó sai avizu surpreza ida katak, iha fulan oin sei nomeia kardeál katóliku romanu na'in 13. Husi kardeál hirak-ne'e, na'in-sia iha idade menus husi 80, tanba preenxe kritéria ka elejivel hodi tama iha konklave, nune'e bele hili fali sira-nia susesór molok mate ka rezigna an. Aleinde ne'e, kardeál na'in-haat seluk ne'ebé liu ona tinan 80, sei permite tama mós iha konklave ne'e, hodi promove ba altu eskalaun tanba serví ona igreja durante tempu naruk. Kardeál foun na'in-sia ne'e mai husi Itália, Malta, Ruanda, Estadus Unidus, Filipina, Xile, Brunei Darussalam no Méxiku. Ho nomeasaun kardeál foun ne'e, Papa Francisco nomeia ona kardeál besik pursentu 57, no sira seluk ne'e nomeia husi Papa Bento XVI no Papa João Paulo II. Eskolla ba kardeál foun ne'e aumenta fali posibilidade katak Papa foun iha futuru sei mai husi ema ne'ebé kontinua Papa Francisco nia polítika. Kardeál hirak-ne'e sei promove ba altu eskalaun liuhusi serimónia konsistóriu ne'ebé sei realiza iha Vatikanu loron 28 fulan Novembru. Durante prezide orasaun Angelus iha Prasa São Pedro, Vatikanu, Santu Padre espresa nia proximidade ba povu Nizéria, relasiona ho asaun protestu ne'ebé organiza husi joven sira, tanba la kontente ho asaun brutál husi polísia, ne'ebé rezulta ema 69 mate, maioria sidadaun sivíl, inklui membru polísia no soldadu balun. Papa Francisco hein katak konfrontu ne'e sei iha solusaun liuhusi promosaun justisa no bem-estar komún. Cari fratelli e sorelle. Maun-alin doben sira, ha'u preokupa no akompaña hela notísia ne'ebé mai husi Nizéria kona-ba violentu no konfrontu ne'ebé akontese entre polísia ho joven manifestante balun. Mai ita reza ba Maromak atu evita husi tipu violénsia hotu, no buka atu iha armonia sosiál liuhusi promosaun justisa no bem-estar komún. Affinché si eviti sempre ogni forma di violenza. Manifestante besik to'o ona 260 halo ona protestu ne'e durante semana tolu, hodi ezije reforma iha instituisaun polísia, liuliu iha unidade polísia espesiál, ne'ebé deskonfia pratika kobransa ilegál, asédiu, tortura no asasinatu. Relatóriu husi Amnistia Internasionál hateten, iha evidénsia ne'ebé hatudu katak forsa seguransa Nizéria hamate manifestante balun. Organizasaun internasionál ne'e husu ba militár Nizéria atu hapara ona hahalok sira-ne'e tanba la tuir direitu internasionál. Ezérsitu Nizéria rejeita envolve iha tiroteiu ne'e tanba soldadu sira la iha fatin akontesimentu. Maibé governu Nizéria promete sei halo investigasaun ba kazu ne'e. Iha semana rua liubá, Prezidente Nizéria, Muhammadu Buhari, deside disolve unidade polísia espesiál ne'e, maibé manifestante kontinua husu reforma iha sistema governu. Iha semana hirak ikus ne'e, manifestante inklui populasaun invade loja, sentru komersiál, armazén no propriedade polítiku sira-nian, no sunu edifísiu balu, inklui halo asaltu ba prizaun. Iha sábadu ne'e, ema 100 resin invade armazén governu, hodi foti hahán ne'ebé governu prepara atu distribui iha situasaun COVID-19. Protestu kontra brutalidade polísia ne'e nakfilak ba protestu kontra korrupsaun no krize ekonómika, tanba presu petróleu ki'ik, nune'e mós estatístika ofisiál hatudu katak povu Nijéria 55% dezempregadu, maioria joven sira. Papa Francisco nomeia Arsebispu Pizzaballa nu'udar patriarka foun iha Jerusalém. Arsebispu Pierbattista Pizzaballa nu'udar administradór apostóliku Vatikanu nian iha Terra Santa, nomeia ona ba patriarka foun Jerusalém husi Papa Francisco. Pizzaballa tinan 55, nu'udar frei husi kongregasaun fransiskanu, serví nu'udar patriarka em exercício durante tinan haat, no lidera dioseze ne'e iha situasaun krize finanseira no pandemia koronavírus, tanba igreja sira iha Jesus nia moris-fatin ne'e taka ba sarani sira dezde Páskua. Iha tinan baibain, Terra Santa sempre halo preparasaun hodi simu peregrinu sira iha tempu Natál, maibé epidemia ne'e sai hanesan golpe ida ba setór turizmu iha Belém, Jerusalém no Nazaré. Dioseze ne'e kobre ba Israel, territóriu sira iha Palestina, Jordânia no Xipre. Rejiaun ne'e sai hanesan fatin mahon ba katóliku romanu besik 300.000. Tuir Ajénsia Notísia Katólika, Pierbattista Pizzaballa husi Cologno al Serio, Bergamo, Itália, nomeadu ba administradór apostóliku iha tinan 2016. Servisu urjente ne'ebé Pizzaballa halo ba dahuluk mak atu reorganiza administrasaun finanseira patriarkadu ne'ebé iha dívida liu dolar tokon 100. Xina ho Vatikanu renova akordu kona-ba nomeasaun ba bispu sira. Governu Xina liuhusi portavós Ministériu Negósiu no Estranjeiru, Zhao Lijian hateten, parte rua deside estende ka renova fali akordu preliminár kona-ba nomeasaun bispu ba tinan rua, tanba asuntu ne'e sai hanesan pontu dezentendimentu entre Igreja Katólika ho governu Xina, ne'ebé dura ona ba dékada barak nia laran. Portavós ne'e afirma, Xina ho Santa Sé sei kontinua halo komunikasaun no konsulta hodi hadi'a relasaun diplomátika. Pekin ho Vatikanu asina ona akordu ne'e iha setembru 2018, hodi hakotu ona polémika kona-ba nomeasaun bispu. Bazeia ba akordu 2018 ne'e, Papa Francisco rekoñese bispu na'in-ualu ne'ebé orijinalmente nomeia husi governu Xina, maske la hetan aprovasaun husi Santu Padre, nune'e mós iha sorin seluk governu Xina mós tenke rekoñese bispu na'in-rua husi Igreja Katólika klandestina. Maibé oferta husi Santa Sé la fasilita vida sarani Igreja klandestina, ne'ebé konstitui husi metade katóliku Xina tokon 12. Katóliku sira iha Xina, inklui relijiaun sira seluk, sofre ba polítika nasaun ne'e nian, tanba kestaun hotu kontroladu husi rejime komunista, hodi halo destruisaun ba igreja, harahun krusifiksu no taka mós eskola katólika. Sarani katólika iha Xina durante tempu naruk fahe ba parte rua, ida mak igreja klandestina, ne'ebé tradisionalmente fiar ba Papa, maibé governu Xina konsidera igreja ne'e ilegál, no ida seluk mak igreja patriótika, ne'ebé hakru'uk ba rejime komunista. Katolisizmu tama iha Xina dezde sékulu 16, liuhusi prezensa misionáriu jezuíta sira, espesialmente italianu Matteo Ricci iha tinan 1552 to'o 1610. Protestu iha Gaza, Pakistaun no Bangladesh kontra deklarasaun Prezidente Fransa kona-ba karikatura Profeta Muhammad. Ema 1000 resin realiza protestu besik Embaixada Fransa nian iha Gaza, hodi kontra komentáriu Prezidente Fransa Emmanuel Macron, ne'ebé hateten sei luta kontra separatizmu islámiku. Governu Jordánia lamenta ho publikasaun karikatura Muhammad nian ba dala rua husi revista Charlie Hebdo. Governu Jordánia konsidera publikasaun ne'e ajuda promove estremizmu no violénsia. Tanba ne'e sira hakarak boikota produtu husi Fransa. Aleinde ne'e, loja sira iha Líbanu hakarak boikota produtu Fransa hanesan resposta ida ba komentáriu Macron nian kona-ba Islam. Nune'e mós iha Pakistaun, populasaun halo protestu iha dalan públiku no sunu imajen Prezidente Fransa Emmanuel Macron, hodi husu ba governu boikota produtu husi Fransa no hakotu relasaun diplomátika entre nasaun rua. Macron deklara kestaun ne'e relasiona profesór Fransa na'in ida mate tanba asasinadu husi sidadaun musulmanu ida. Profesór Samuel Paty mate bainhira aprezenta dezeñu animadu ka karikatura kona-ba Profeta Muhammad ba alunu sira iha aula edukasaun sívika kona-ba liberdade espresaun. Maibé ba musulmanu, karikatura ne'e konsidera hanesan difamasaun ba mundu islámiku. Relasiona ho protestu ne'ebé akontese iha nasaun musulmanu sira, Ministériu Estranjeiru Fransa publika iha site ministériu nian hodi fó konsellu seguransa ba sidadaun Fransa ne'ebé hela iha Indonézia, Bangladesh, Iraque, Mauritânia no nasaun seluk atu kuidadu ho seguransa pesoál. Apoiante monarkia Tailándia realiza asaun pasífiku hodi fó apoiu ba liurai. Apoiante monarkia Tailándia 1000 manifesta sira-nia apoiu ba liurai Maha Vajiralongkorn. Protestu ne'e hanesan resposta ida ba manifestasaun anteriór ne'ebé husu atu halo reforma ba sistema monarkia. Dezde jullu, protestu ne'ebé lidera husi joven estudante husu ba Primeiru-Ministru Prayut Chan-o-cha atu rezigna an, no husu atu halo mudansa ba konstituisaun no limita podér monarkia no militár iha sistema governu. Maske apoiantes monarkia realiza protestu ne'e, maibé númeru ne'e sei ki'ik liu kompara ho manifestasaun anti-governu ne'ebé organiza husi joven estudante no ativista. Manifestante anti-governu akuza liurai Tailándia mete liu vida polítika. Tanba ne'e sira halo protestu ba diresaun embaixada Alemaña iha Bangkok, hodi husu halo investigasaun ba liurai, atu hatene durante nia estadia iha Berlin, uza nia podér hodi influénsia sistema governu ka lae, maibé Alemaña hateten sira la aseita pedidu ne'e. Nune'e mós, Palásiu Monarkia iha podér polítika atu la halo komentáriu ba média bainhira protestu ne'e sei kontinua akontese. Primeiru-Ministru Tailándia ne'ebé lakohi atu rezigna an hateten, krize ne'e sei diskute iha sesaun emerjénsia iha Parlamentu semana oin, tanba nia iha votu a maioria iha Parlamentu. Partidu opozisaun hateten, di'ak liu atuál Primeiru-Ministru tenke rezigna an hodi fó solusaun di'ak ba nasaun. Abitante Polándia protesta kontra desizaun tribunál kona-ba proibisaun abortu. Tuir imajen ne'ebé transmite husi Reuters hatudu, polísia iha kapitál Polónia luta kontra manifestante liu 1000 ne'ebé halo protestu iha igreja oin hodi kontra desizaun Tribunál Konstitusionál ne'ebé aplika proibisaun kuaze totál ba abortu. Protestu ne'e hanesan primeira vez hala'o iha igreja oin, nune'e mós iha igreja liur no laran, maske sarani sira seluk partisipa hela misa. Durante protestu ne'e, manifestante sira lori kartázes no panfletu hakerek ho liafuan kontra abortu, inklui pinta mós imajen feto isin-rua ne'ebé hedi iha krús. Ativista Julia Motyk, hanesan mós traballadora iha média ho tinan 26 hateten, la konkorda ho desizaun ne'e no konsidera desizaun tribunál limita sira-nia direitu. To, że jakby Kościół w świeckim państwie decyduje za mnie o Ohin ha'u mai iha ne'e tanba sente perturba ha'u katak iha nasaun sekulár igreja deside mai ha'u direitu saida mak ha'u iha, saida mak ha'u bele halo, no saida mak ha'u labele halo. Ha'u hanoin ida-ne'e la iha sentidu ka absurdu. Iha ne'ebé ema ruma hakarak koloka sira-nia liman mai ha'u-nia isin, liman hirak ne'ebé la moos. Absurdalne, że ktoś się pcha w moje ciało. Iha loron 20 liubá, Tribunál Konstitusionál Polónia deside katak abortu tanba defeitu fetál ne'e inkonstitusionál. Hafoin desizaun ne'e tama iha vigór, abortu iha Polónia sei permite bainhira isin-rua tanba violasaun seksuál, insestu ka fó ameasa ba inan nia vida. Relasiona ho desizaun ne'e, grupu defende direitu feto no Komisária Konsellu Europa ba Direitus Umanus klasifika lei ne'e hanesan loron triste ba direitu feto Polónia nian. Nune'e mós portavós protestu konsidera Partidu Konservadór Polónia, Law and Justice, ne'ebé agora daudaun kaer ukun, uza podér tribunál hodi muda polítika, nune'e bele fó satisfasaun ba influénsia Igreja Katólika Romana iha Polónia. Maibé líder partidu no Igreja Polónia nega ezerse podér polítiku refere. Alemaña rejista númeru mortál COVID-19 hamutuk 14.000. Iha loron 24 fulan ne'e, númeru husi ema sira ne'ebé mate tanba COVID-19 ultrapasa ona 14.714, no rejista fali rekorde diáriu kontájiu. Númeru kazu foun ne'ebé foin rejista ne'e inklui kontájiu não kontabilizadu iha loron hirak liubá, tanba falla téknika transmisaun dadus. Totál akumuladu husi infetadu sira-ne'e aumenta ona ba 400.000 resin. Prezidente Institutu Robert Koch nu'udar entidade vijilánsia sanitária iha Alemaña alerta katak vírus ne'e bele espalla ho forma inkontrolavel ba rejiaun balu. Responsavel institutu ne'e hateten atualmente joven sira mak afetadu liu. Alemaña to'o agora ladún afetadu ba primeira onda iha primavera, maibé iha semana hirak ikus ne'e, nasaun sira iha Europa rejista fali kazu infesaun, tanba ne'e autoridade Alemaña aplika medida restrisaun rigorozu hodi kontra pandemia, espesialmente bandu aglomerasaun. Iha sorin seluk aplika mós medida restrisaun lokál iha Berlin, hodi ordena uzu obrigatóriu máskara iha fatin públiku. Iha semana kotuk, Chanseler Alemaña Angela Merkel husu ba populasaun atu redús másimu relasaun sosiál no husu atu hakmatek iha uma. Pandemia Covid-19 provoka ona ema tokon ida resin lakon vida no ema liu tokon 40 mak infetadu ba vírus ne'e. Moras ne'e transmite husi coronavírus foun ne'ebé deteta iha finál fulan Dezembru 2019 iha Wuhan, sidade sentru Xina. OMS hateten mundu agora iha dalan ba perigu kauza husi krize pandemia Covid-19. Xefe Organizasaun Mundiál Saúde, Tedros Adhanom Ghebreyesus, hateten mundu agora tama iha momentu krítika iha pandemia Covid-19 no nasaun balu iha dalan ba perigu, hasoru perspetiva servisu saúde ne'ebé kolapsu iha presaun nia okos. Tedros hateten nasaun barak maka agora hahú aumentu esponensiál iha infesaun sira, no ida-ne'e maka agora diresiona ba ospitál no unidade terapia intensiva sira ne'ebé kuaze besik liu kapasidade. We are at a critical juncture in this pandemic. Ami iha momentu iha pandemia ne'e, liuliu iha emisfériu norte fulan hirak tuirmai, sei sai difisil no nasaun balun iha dalan ba perigu. Nasaun barak mak haree ona aumentu esponensiál, no agora ida-ne'e mak diresiona ba iha ospitál no kuaze atu besik ka liu kapasidade, no ami foin de'it iha fulan Outubru. Above capacity and we're still only in October. Nia mós akresenta katak nasaun sira tenke foti medida hodi limita propagasaun vírus ne'e ho lalais, hadi'a teste, rastreamentu kontaktu entre ema ne'ebé infetadu, no izola ema sira ne'ebé iha risku hodi halo vírus espalla no sei permite nasaun sira atu evita blokeia obrigatóriu sira. OMS mós informa katak sira prepara hela diretrizes kona-ba uzu remdesivir ba Covid-19 no tenke husik iha semana tolu ka haat. Estadus Unidus aprova totalmente remdesivir uza ba tratamentu Covid-19 ne'ebé simu aprovasaun regulatóriu iha nasaun refere. Xefe sientista OMS, Soumya Swaminathan, hateten regulamentu medikamentu FDA EUA la halo balansu husi rezultadu estudu Organizmu Saúde Globál relasiona ho aprovasaun. OMS elojia nasaun sira iha Ázia Leste tanba iha progresu boot ba kombate Covid-19. Diretór Ezekutivu Programa Emerjénsia Saúde, OMS, doutór Mike Ryan hateten, iha fulan hirak ikus ne'e, autoridade husi nasaun sira iha Ázia Leste, hanesan Austrália, Xina, Japaun no Koreia Súl, halo ona progresu boot tanba susesu redús diseminasaun coronavírus, liuhusi deteta kazu, izola no koloka kontaktu sira-ne'e ba kuarentena. Many countries in East Asia, and many Nasaun no territóriu barak iha Ázia Leste, inklui autoridade saúde, halo ona progresu boot hodi kontra moras ne'e, no konsege halo loos kurva ne'e, no konsege mantein susesu ne'e durante tempu naruk ho númeru ne'ebé ki'ik. A very long time of low numbers. Ryan destaka mós katak nasaun sira iha Ázia Leste susesu konkista ida-ne'e tanba povu tau konfiansa ba governu. Second thing, obviously, there is an advantage in Asia, and again, Kestaun daruak, klaru katak vantajen boot iha Ázia. Ha'u hanoin ema Ázia ne'e iha nivel konfiansa ne'ebé aas tebes ba governu. No sira konsege implementa medida ne'e ba tempu naruk, no hatudu duni husi sira-nia komportamentu rasik. Required of them in terms of their own behavior. Responsavel saúde emerjénsia husi OMS ne'e elojia mós esforsu nasaun sira iha rejiaun ne'e, tanba halo ona prezervasaun ba medida anti-Covid-19, no aumenta kapasidade klínika no teste. Funsionáriu OMS ne'e observa katak nasaun sira iha Áfrika menus afetadu ba pandemia Covid-19, tanba sira-nia populasaun relativamente joven, no komunidade lokál iha kontinente ne'e iha kapasidade hodi halo intervensaun no deteta kazu pozitivu. Estadus Unidus aprova remdesivir antivirál hodi halo tratamentu ba pasiente Covid-19. Iha sesta-feira ne'e, remdesivir antivirál husi empreza farmaséutika Gilead Sciences hetan ona aprovasaun husi Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus hodi fó tratamentu ba pasiente sira ne'ebé ospitalizadu tanba Covid-19. Remdesivir ne'e sei fó ba pasiente sira ho forma intravenoza, tanba ai-moruk ne'e uza ona hodi fó tratamentu ba Prezidente Donald Trump, ne'ebé antes ne'e pozitivu coronavírus. Dezde fulan Maiu, Administrasaun Alimentus no Medikamentus Estadus Unidus fó autorizasaun uzu emerjensiál ba ai-moruk ne'e, hafoin rezultadu estudu ne'ebé realiza husi Institutu Saúde Nasionál hatudu katak ai-moruk ne'e konsege redús internasaun iha ospitál durante loron lima. Maibé efeitu husi ai-moruk ne'e kontráriu ho relatóriu husi Organizasaun Mundiál Saúde, ne'ebé hateten bazeia ba ensaiu terapia globál Covid-19, deskobre katak remdesivir ne'e la iha efeitu substansiál ba tempu internasaun ka sobrevivénsia pasiente sira-nian iha ospitál. Nune'e mós estudu ne'e rasik seidauk revizadu hosi espesialista estranjeiru. Empreza Gilead kestiona rezultadu estudu ne'ebé lidera husi OMS. Gilead hateten, sira-nia moruk ne'e hetan ona aprovasaun regulatória ka autorizasaun temporária husi Estadu Federál besik 50, no tuir planu iha finál fulan Outubru ne'e sei atende demanda ba ai-moruk ne'e iha Estadus Unidus no iha nivel mundiál. Ai-moruk ne'e sei disponivel iha merkadu ho marka Veklury. Ba tratamentu loron lima nian sei fa'an ho folin dolar 3120, no ba kompradór husi governu, hanesan Departamentu Asuntus Veteranus, sei fa'an ho folin dolar 2340. Itália aplika fali medida restrisaun foun hodi kombate kazu koronavírus. Liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé realiza iha Roma, Primeiru-Ministru Itália Giuseppe Conte halo esplikasaun ba povu tomak kona-ba medida restrisaun sira ne'ebé governu aplika hodi kombate fali kazu infesaun foun ne'ebé kontinua aumenta fali iha Itália. Xefe governu hateten, bar no restaurante sei taka iha tuku 6 kalan, maibé iha fim de semana bele loke loron tomak. L'analisi della curva epidemiologica segnala una rapida crescita. Dadus foun ne'ebé ami analiza ona dezde sesta-feira ne'e, no konta mós ho ajuda husi espesialista sira husi Komisaun Tékniku Sientífika, la husik ami sai diferente. Analiza kurva epidemiolójika sinaliza iha aumentu signifikativu, ho sekuénsia ida katak territóriu Itália tomak kontájiu no presaun ba ekipa médiku atinje ona ba nivel preokupantes. Índise RT fó sinál katak média númeru infesaun kada ema ne'ebé moras sai ona ba nivel krítiku 1.5. Númeru kazu pozitivu ne'ebé aumenta horisehik besik 20000. Ita ne'e halo esforsu hodi deteta kontaktu sai problema liután. Le medesime operazioni di tracciamento. Ezekutivu ne'e afirma, jestaun ba pandemia signifika fó permisaun ba sistema médiku atu fó resposta ho lalais, garante ema hotu bele kura no ospitalizasaun adekuadu ba sidadaun hotu. Xefe governu aviza katak bar, loja, sorvete no restaurante sei taka loroloron to'o tuku 6 loron kalan, maibé sei permite atu organiza entrega no simu demanda. Iha meza restaurante só permite de'it ba ema na'in-haat, se sira-ne'e mesak família. Sei bandu han no hemu iha sidade laran no iha dalan ninin molok tuku 6 kalan. Aleinde ne'e, sei taka mós fatin jinástika, pisina, masajen, fatin jogu, fasilidade dansa, night club, teatru, sinema no fatin konsertu. Primeiru-Ministru Itália ne'e hateten, difisil foti desizaun ne'e, tanba setór kulturál durante fulan barak ona afetadu ba restrisaun koronavírus. Itália relata fali rekorde kazu infesaun diáriu hamutuk 21273, husi teste ne'ebé realiza ba sidadaun 1161. Portugal aprova lei uzu obrigatóriu máskara fasiál iha fatin públiku. Iha sesta-feira liubá, Parlamentu Portugal aprova ona lei uzu obrigatóriu máskara fasiál iha espasu públiku, hodi impede aumentu kazu infesaun COVID-19. Lei ne'e sei ativu durante loron 70, no sei aplika ba sidadaun hotu, hahú husi tinan 10 ba leten, atu uzu obrigatóriu máskara iha fatin públiku ne'ebé halibur ema, bainhira la iha garantia ba distansiamentu fíziku. Ba sidadaun sira ne'ebé la kumpre ka viola lei ne'e, sei selu multa euro 100 to'o 500, ka dolar amerikanu 592. Relasiona ho lei foun ne'e, moradór balun iha kapitál Lisboa hein katak sidadaun hotu sei kumpre regra ne'e. Eu acho muito bem. Já há muito tempo, na minha opinião, devia ter acontecido. Já há mais de 6 meses, mas pronto, é agora, não é tarde. Acha que as pessoas vão cumprir? Eu acho que, para bem deles, acho que devem cumprir. Embora eu seja uma pessoa de risco, mas quer dizer, acho que todos devemos olhar uns pelos outros. Acho que é bom, não é? Mas pronto, há muita gente que não vai ficar de acordo com isso, mas já eu na rua estou a meter sempre, assim que para mim não vai mudar muita coisa, basicamente. Mas é bom seguir os outros países da Europa para tentar matar esse bicho, não é? Não, acho que é positivo. É medida positiva. Porquê? Porque assim estamos a resguardar a nós e quem está perto de nós também. Na rua não acho muito positivo. Acho positivo se se usa dentro do restaurante ou sítios muito fechados, mas na rua não acho nada conveniente. Eu acho que é positivo, mas olha, eu não sou muito exata porque eu vivo em Paris, não é? Portanto, eu vivo em França e em França é obrigatório já há um mês ou dois, mas eu acho que é essencial. maioria nasaun sira iha europeu aplika fali restrisaun hodi enfrenta fali segunda onda COVID-19. Portugal ne'ebé ho nia abitante liu tokon 10 rejista númeru kazu COVID-19 hamutuk 1941 no mate 2000 resin, númeru ne'e relativamente ki'ik liu kompara ho nasaun europeu sira seluk. Maibé iha kinta-feira liubá, Portugal rejista fali kazu foun hamutuk 3000 resin, ne'ebé konsidera hanesan númeru diáriu boot liu dezde inísiu pandemia. Maioria kazu foun hirak ne'e rejista iha rejiaun norte no kapitál Lisboa. Malnutrisaun infantíl iha Iemen fó ameasa ba labarik 100000 nia vida. Tuir relatóriu ne'ebé publika husi Ajénsia ONU IPC, ka Klasifikasaun Integrada Faze Seguransa Alimentár no Nutrisaun hateten, Iemen sofre ba rekorde malnutrisaun infantíl aguda, iha ne'ebé labarik kuaze 100000 mak ameasadu lakon vida. Relatóriu ne'e mós alerta katak nasaun ne'e besik atu tama ona ba krize seguransa alimentár. Kauza husi malnutrisaun iha Iemen sai piór liután iha tinan 2020 ne'e, tanba pandemia koronavírus, resesaun ekonómika, dezastre naturál, konflitu armadu, no falta fundus husi komunidade internasionál hodi hasai nasaun ne'e husi kiak. إقبال كثير ووفيات. Ami simu pasiente malnutrisaun barak. Barak mak mate tanba kondisaun ekonómika la di'ak, no imposivel ba inan ho aman atu mai iha ospitál, tanba kondisaun ekonómika. إلى المستشفيات بسبب الوضع الاقتصادي. Pesoál saúde ne'e afirma, bainhira ajénsia internasionál suspende apoiu, nasaun ne'e sei sofre ba krize umanitáriu. توقف المنظمات سيؤدي إلى كارثة إنسانية. Se ajénsia umanitária hapara apoiu, ida-ne'e sei hamosu dezastre umanitáriu ba povu Iemen, ne'ebé la iha kapasidade atu responde ba sansaun ekonómika, no la iha kombustivel. Ida-ne'e sei lori katástrofe umanitária ba povu Iemen. سيؤدي إلى كارثة كبيرة لدى الشعب اليمني. Povu Iemen husu ba ONU buka lalais solusaun ba problema sosiál ne'e, no husu autór konflitu atu hakat ba meza diskusaun. نقول للأمم المتحدة أن يرجعوا العدوان. Ami husu ba Nasoins Unidas atu hapara ona blokeiu ne'e ba ami-nia oan sira, atu nune'e ami bele moris ho pás. Ami-nia oan sira barak mak moras no la halo sala buat ruma. Mundu tomak halo konspirasaun hodi kontra Iemen, kontra ami no kontra ami-nia oan sira. ضد اليمن وضدنا وضد أبنائنا وأطفالنا. Tuir analiza husi ajénsia ONU ne'e katak, iha tinan 2020 ne'e kazu malnutrisaun aguda ba labarik tinan 5 ba kraik aumenta ba 10% ka labarik besik tokon ida. Kazu malnutrisaun aguda grave ba labarik sira husi tinan 5 ba leten aumenta ba 15.5% ka iha labarik 98.000, no iha inan isin-rua besik 25.000 mak nesesidade tebes ba tratamentu malnutrisaun. Totál labarik tokon 5 ba kraik, besik tokon 1.4 mak hela iha Iemen Súl, ne'ebé kontrola husi governu Iemen no rekoñese internasionalmente. Nune'e mós dadus IPC ba labarik sira ne'ebé hela iha norte Iemen, ne'ebé kontrola husi autoridade Houthi, aliadu Iraun, seidauk disponivel. Aaron Brent, diretór CARE Internasionál iha Iemen hateten, grupu ajuda umanitária rona ona informasaun katak sidadaun sira iha Iemen Norte fa'an sira-nia propriedade hodi sosa hahán. Governu Iemen nunka fó sai dadus kona-ba hamlaha ne'ebé populasaun enfrenta, maibé iha indikadór balun hateten situasaun ne'e sei sai aat liután. Tanba ne'e responsavel CARE Internasionál iha Iemen husu ba komunidade internasionál atu foti asaun preventivamente. ONU deskreve katak Iemen mak nasaun ne'ebé ho krize umanitária boot liu iha mundu, iha ne'ebé populasaun 80% dependente ba ajuda umanitária. Autoridade ONU tenta hela atu reativa negosiasaun pás hodi hakotu ona funu sivíl, ne'ebé to'o agora rezulta ema 100000 lakon vida, no halo nasaun ne'e tama ona iha krize alimentár. Migrante na'in-tolu lakon hafoin bero ne'ebé tula sira mout iha tasi iha Fransa. Tuir informasaun husi bombeirus lokál hateten, pelumenus ema na'in-tolu lakon hafoin ró ne'ebé tula migrante 20 mout iha tasi Fransa Norte. Bombeirus servisu hamutuk ho ekipa emerjénsia, médiku no mariña to'o kedas fatin akontesimentu no konsege salva ema 15. Husi ema hirak-ne'e, na'in-ualu sofre ipotermia no na'in-rua sofre moras fuan. Vise-prezidente Kámara Munisipál Dunkerque hateten, vítima sira ne'ebé kanek internadu ona iha ospitál no seidauk hatene motivu husi asidente ne'e. Tout le monde a été évacué. Là, j'ai fait le focus. Ema sira-ne'e evakua ona. Ha'u kestiona liu mak operasaun peskiza ne'ebé sai prioridade ba ohin loron. Instalasaun resgate hotu iha ne'e adaptadu hodi halo tratamentu ba ema sira ne'ebé kanek grave no kmaan. Sira internadu ona iha Ospitál Calais no iha área Dunkerque. Ha'u seidauk bele fó razaun ruma kona-ba embarkasaun ne'ebé envolve ró peska. Iha momentu ida-ne'e ha'u seidauk iha serteza. On a pour le moment qui se serait retourné. Iha tinan ne'e migrante rihun ida resin tenta viajen husi kanál perigu ne'e, no dala barak selu trafikante ilegál hodi transporta sira husi rota marítima ne'e. Reinu Unidu fó presaun ba governu Fransa ne'ebé lidera husi Prezidente Emmanuel Macron atu reforsa seguransa hodi kontrola migrante ilegál hirak ne'e. Populasaun Brazíl preokupa ho folin foos no produtu báziku sira seluk. Rezidente sira iha sidade Brasília, kapitál Brazíl, preokupa ho folin foos no produtu sira seluk hanesan kombustivel no na'an. Tanba ne'e sira husu ba Prezidente Jair Bolsonaro atu halo intervensaun hodi hatún folin sasán hirak ne'e. Não, tá bem mais caro, né? Nem se compara. O arroz custava 10, 15 cruzeiro, 5 quilos, agora tá custando quase 40 pau um saco, uns 5 quilos de arroz. Então tá fogo, pra pôr comida na mesa não tá fácil, não. Não, a realidade é que os preços subiram mesmo, né? Isso não tem dúvida. Há alguma coisa por trás disso. E o nosso presidente deve estar muito pressionado por causa disso. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Jair Bolsonaro hateten hakarak sosa foos ho folin baratu ba sosa de'it iha Venezuela. Eu recebo prato cheio. Nós vamos comprar lá na Venezuela. Tuir dadus husi Institutu Jeografia no Estatístika Brazíl, IBGE, hateten, folin foos iha nasaun ne'e sa'e ba pursentu 18,5. Nune'e mós tuir dadus husi ajénsia IPCA 15 hateten, índise presu konsumidór nasionál husi fulan kotuk to'o meadu fulan ne'e sa'e ba pursentu 0,94. Númeru ne'e konsidera boot liu kompara ho dadus fulan Outubru tinan 1995. Lejizladór no ekonomista sira hateten ida-ne'e hanesan fenómenu temporáriu. Maibé tuir previzaun husi ekonomista sira husi BNP Paribas hateten, inflasaun anuál iha períodu ne'e aumenta ona husi pursentu 3 ba pursentu 3,5. IBGE informa katak taxa inflasaun akumuladu husi IPCA 15 iha tinan ne'e hamutuk pursentu 2,31. Taxa anuál pursentu 3,52 kontinua ki'ik liu ho meta jerál inflasaun husi Banku Sentrál ne'ebé hateten inflasaun iha tinan ne'e mak pursentu 4. Telespetadores, ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali edisaun tuirmai, i adeus.